Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi şu an karanlık. Şurada önemli bir şey görüyorsunuz. Biz de yeni kedi aldık. Şurada eşyaları var. Şurada tuvaleti var. Işığı açıyorum. İşte burada tuvaleti var. Bakın. Hatta şöyle. Burada da yatağı var. Şu an kendisi burada. Burada. Burada kendisi burada. Kendisi burada. Çok biz bunu burada dışarıdan aldık. Tırnaklarını kestireceğiz. Canım. Daha bir gün oldu. Şunu putluya bakın. Nasıl bir yatıştır annem? Nasıl yatıştırıyor? Bana bakar mısın? Oh. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Fıstık. Bu arada ismi de Fıstık. Canım. Şunu hayal bak. Alo canım. Şimdi ben çok rahatsız etmeyeyim. Şu an gözleri açık ama oradan gözükmüyor. Neyse yok kapanmış. Bakayım. Kapanmış tamam. Belki olsun. Hayır nereye gidiyorsun? Sen kamerayı göstermek istiyor musun? 8 veya 9 aylık. Dişlerini daha yeni değiştirmiş. Çok feci bir tırmalaması var. Ve adı Fıstık. Cinsiyeti ise erkek. Kamera. Neyse şu an çok rahatsız etmek istemiyorum. Sonra okuldan yine videolar gelecek. Fıstıkla ilgili. Şu an uykusu var ve bu videoda bu kadardı. Görüşürüz. Bay. Aşısı da yapıldı bu arada. Çok tatlı. Bir ev kedisi oldu. Sokakta yaşıyordu ama. Evet. Bay arkadaşlarına. Yapmıyor. Evet arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Fıstık'ta yarın bol videolar gelecek. Görüşürüz.